ndire uri ni hari undu kunjiraga yes no ndire kunjiraga ohoro wigie njikanirio ya miario gatagate gatongoria aitu njikanirio ne irumi ne kurumana gutari giteo gwa gucindwa na kwagithania giteo nitukinyite ndi ya kwagare ona wigirereki no gatwika ni uguconoka ni tondu ndira nduona mutongoria wothe aneo kamero ndui ciugo igucoka ciume kanwa kau ni gwathio mathiko na gwatwika riu ona ni tukuhuthira micemania ya mathiko gwika campaign na kuria kungi turathie makanitha-ini na mwena mung'ethaniro hindi mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua akorirwo akira president ni muramuona uria hanite uria hejete riu no matu maroneka na keira nyaracokirie we itoria ngai aturaga mu ararakarite amera mwanduire agenda micemania-ini yanyu inyua undu muokira mwathie kundu ni Ruto murugire ura ndimuhenju riu reke ndimwire inye munorete na ngina shati cianyu mutingihota kuhinga ni kunora ni muiketie matatha mugaikia matatha ati no kuringanya muiti muringaga president araugire andu amung'ethaniro wira wao no kuria na guikia matatha uria ucio ungi wao ni gukoma micemanio-ini mathi micemanio-ini magathukia riera. Number 2. Number 3 arauga amwe arameta aici angi arameta oragani hau niho kwanja icio ni ciugo ni mwenyewe ta mundu ri ni ona ndikoda gucokera ciugo icio tondu president ri kuringana na gatiba ni hode gwenda guthomera kamwira tuthiete kuria kwa Agvantari kudaga guthomera wira wa president ni wira guthoma ri ni wega twire muingi ni wega turore andu aria tuikiraga office ona miario iria riu irarekererio tathikiriria the president shall respect uphold and safeguard this constitution, safeguard the sovereignty of the republic, promote and enhance the unity of the nation, promote respect for the diversity of the people and communities of Kenya, and ensure the protection of human rights and fundamental freedoms and the rule of law. Isio idoiria president erito 1 2 3 4 5 maundu maigana hihi na kia tirito mundu na keria wi mundu na wi mundu riria mundu wikia kiara itho na keria ri office tigana maundu macio mangi mothe office tore tuona gakinya mundu gitoke fakiri mwarakara gatwita ginya mai manguku mai manguku atakire kurumana ku makire kuo no rigithani misio na mavia kuku Sheira ndeu atiriri no rigithani sheira na ciama vya kuku ndeu atiriri marakara mana cungirira muthamaki ariganirwo ni gituro giake ni mugwenda kuga ona indi Uhuru arakari muthenya makimania ni ndiri kiu kianyu au ndete kihe kiao kurakara makumukugire muno mamuigiragia twara uguo maitho uguo no sheira ri ni sheira ndronire cia hakwa ta mundu ndronire ta president na kengwire andu aya mung'ethaniro mekumuikia twara maitho gute kindu ariganirwo ni wira uria twamuheire tondu uri tari weri ri uratua ru ni uthiete oguo ri niena ni ngokaga ngagwikia kiundu ngakugucia thutha ngakuhaka ndoro maitho wa mbere ri ukwamba gutigana na objective yaku wambe ujokania nikio kwira guto yothe kugagaikaga atia no rumenya atiriri kuri mung'ethaniro ri oni kwachi for them it's a plus yes Mr President tukumuthaitha muno etikire gufocus na wira uria aheirwo ni Kenya uria ameriire atige kuonania marakara make mbere ya muingi ni akoragwo na ndungu ciria kihete wira reke marute wira ucio na akoragwo ari symbol of national unity oro wigie kurumana na tom president ona atongorere othe mararumana tukimahuragira makofi kane mung'ethaniro kane president kane amemerekia kane ya mundu wothe ndai na kihoto gya kuruma mundu uria ungi kuria guku mitambo-ini ukinyaniria ri yandu ni marikanua yandu ni moi kurumana kimarumane tukanane sasa tukimera atia Agvanta shesheni hakuhe nawe.